Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh caux caux, weic ziex mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zipv se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun ziangh maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx, Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorx. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maaih haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux zien nyei ga'naaiv fiqv zuiz, dingc zuqc daaih bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Meih duqv haaix nyungc zingh nyei dongh meih fun jaaix jiex? Yesu se jaaix jiex. Duqv nzengc lungh ndiev, ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc, gengh maaih zingh zingh. Daaih zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv bun meih nyei ziangh maengc, maengc ziouc maaih zien jaax-zinh, maaih lamh hnamv dorngx, hnyouv buangh hec nyei meih maiv nyei Ziouv nyei waac. Kungx zeiz mbuo nyei Ziouv haih bun mbuo nyei hnyouv buangh hec, njien-youh maaih orn-lorqc, bun mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie nyungc-nyungc yie maiv nyei se maaih ziex ziex, weic duqv jaiv jiex nyei Ziouv. Maaih Ziouv Yesu, maaih siang-ziangh maengc zipc Ziouv Yesu bun Ziouv gunv maengc. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc sienx Yesu Giduc, zipc jaiv jiex nyei zingh nyei. Ninh yiem tin-dorngh jiex taux baamh gen, Yesu Giduc jaiv jiex nyei domh zingh nyei. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc nzauh, maaih ziangh hoc weic zuiz wuonv weic zuqc cuotv, zuqc jomc jauv maaih lamh gauh dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv mienh, maaih sin caux jiex nyei mv baac hnyouv huaax. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh ciouv, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc haih duqv maiv maaih mienh hnamv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih mienh maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naanc zingh maaih buangh jiex, maaih maaih lamh kaux dorngx, maaih diemv qiex ziangh jienv mv baac hnangv haaix. Sienx Yesu duqv siang-ziangh maengc yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang-zeiz daaih. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maaih Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh zoux dorngc, jomc ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc cuotv nqa'haav hingh oix cuotv daaih nyei sic, maaih haih nqaeqv, maaih haih dangh, yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, yaac goux jienv yie mbuo nyei jiu-baang doic yietc norm อาทิตย์ taux ih hnoi daaih yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei, maaih deix mv maaih baengh orn, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv tengx jienv ninh mbuo yaac maaih qaqv nyei, yaac haih diev duqv hingh taux ih norm hnoi. Ih zanc yie mbuo yaac oix gapv zunv daaih, yie mbuo yaac oix fu-sux meih Ziouv, buoqc zaangc meih Ziouv, yaac hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, siev ninh ganh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo, liouc ninh nyei nziaamv daaih nzaaux yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo yaac guangc yie mbuo zuiz deix mbuo mouz dauh zoux nyei mv horpc deix aac. Ziouv guangc yie mbuo zuiz bun yie mbuo yaac ndau wuov haih zaah mangc yiem yie mbuo maengc yie mbuo maaih nyei zuiz. Ziouv guangc yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo. Ziouv siev maengc weic yie mbuo, daic weic yie mbuo, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo haih maaih buonc siev maengc weic ganh dauh. Ziouv aac, Tov Ziouv aac, tengx jienv dongh ih hnoi nyungc-nyungc zoux daaih ei horpc Ziouv nyei eix, yaac tengx jienv zunh doz nyei mienh fai yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix cuotv. Ziouv aac, yie a'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie haiz Ziouv nyei singx heuc, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv nzangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv naaic nziaamv zaaux nzengc yietc zuiz. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv nzangc jaax nyei singx nziaamv zaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaix maaih zuiz hoic, Ziouv, Ziouv bun qaqv yie hec. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laaix hoc, haih nzauh duqv cing-nzengc daaih. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv nzangc jaax nyei singx nziaamv zaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc linh, weic maaih Yesu goux jienv. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv nzangc jaax nyei singx nziaamv zaaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh weic naaiv singx nziaamv, duqv hingh weic Ziouv hnamv yie, duqv hingh weic Yesu nyei jouh en, maiv hatc maaih maiv zien leiz. Tov Ziouv, Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv nzangc jaax nyei singx nziaamv zaaux yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo aengx duqv, bun mbuo aengx duqv daaih juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Ih ndorm nyei hoc-dauh se gorngv taux maaih caux maiv maaih orqc. Yiem Janx nyei waac gorngv, the have and the have not orqc. Ninh nyei domh hoc-dauh se gorngv taux The Road to the Cross orqc, Part 3. Mingh ziepc nzaangc jaax nyei jauv da'faam ginc. Maaih caux maiv maaih nyei, maaih nyungc-nyungc caux maiv maaih yietc nyungc nyei mienh. Ging-Sou yiem Lugaa Sou 18 zaang da'9 taux 14 yiemc oc. Lugaa Sou 18 zaang da'9 taux 14 yiemc. Jiex daaih nyei mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mingh ziepc nzaangc jaax nyei jauv da'yietv caux da'nyeic ginc oc. Da'yietv ginc se benx naaic nyei waac gorngv wuov nyungc haaix dauh haih duqv njoux oc. Mbuo buatc yiem Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux jauv dorh mbuo mingh taux ziepc nzaangc jaax. Haih duqv njoux nyei mienh se oix zuqc daaih lorz Yesu, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, bun Yesu zoux da'yietv yiem ninh nyei ziangh maengc wuov dauh duqv njoux hnangv. Ninh gorngv oc, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv oc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Yesu ganh gorngv oc, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov oc. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Da'nyeic ginc gorngv taux ninh aengx nzuonx daaih. Naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu laengz jienv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx nzuonx daaih dorh sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem. Yesu gorngv yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang da'2 taux da'3 yiemc ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov oc. Ging-Sou yaac gorngv jienv taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc, ninh daaih se daaih dingc baamh mienh nyei zuiz. Zungv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux ninh daaih da'nyeic nzunc nyei eix leiz. Sienx Giduc nyei mienh oc, ninh dorh mingh caux ninh yiem. Maiv sienx nyei mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Liuz ih ndorm mbuo aengx juangc jienv oc, hoqc borqv mingh ziepc nzaangc jaax nyei jauv da'faam ginc, gorngv taux maaih caux maiv maaih nyei, maaih nyungc-nyungc nyei mienh caux maiv maaih yietc nyungc nyei mienh. Naaiv se benx i nzangc mienh oc, bun mbuo hnamv jienv. Mangc gaax mbuo se dongh haaix nzangc mienh. Lorz buatc nor mbuo juangc jienv doqc oc, yiem Ging-Sou, yiem Lugaa Sou 18 zaang da'9 taux 14 yiemc. Lugaa Sou 18 zaang da'9 taux 14 yiemc. Luke chapter 18, verse 9 to 14. Da'9 yiemc ninh gorngv oc, maaih deix mienh ceng ninh mbuo ganh zoux kuv mienh, mangc piex ga'hlen mienh. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv bun naaiv deix mienh muangx. Ninh gorngv, maaih i laanh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Maaih laanh Faa^li^si Mienh, maaih laanh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh. Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aah! Yie laengz zingh haic meih, weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv, mv baac maiv zeiz yie. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Yiem 12 yiemc ninh gorngv, yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Yie duqv haaix nyungc 10 gouv, yie bun yietc gouv meih. Mv baac siou nzou-zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx gox deix nyei. Ninh liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh. Ninh za'gengh haiz hnyouv nzauh haic ziouc sung buoz nzueiz la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aah! Yie baamz zuiz camv haic aqv. Tov korv-lienh yie maah! Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou-zinh wuov dauh, siou nzou-zinh nyei mienh oc, nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^li^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Mbuo juangc jienv daux gaux. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Yesu, meih ziux goux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ih ndorm aengx duqv daaih juangc jienv hoqc meih nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou, tov Ziouv, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng dorh yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei m'normh, yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih muangx duqv haiz meih nyei waac, yaac haih daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Zaangc Diex, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo corc se caux Yesu oc yiem jienv jauv zaangc mingh ziepc nzaangc jaax. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem wuov da'nyeic ginc wuov oc, yiem Matv^taai Sou 24 zaang wuov mbuo buatc maaih leih maiv go buo hnoi nyei jauv hnangv, Yesu zuqc mienh oc zorqv ninh ding wuov ziepc nzaangc jaax. Yiem jienv jauv zaangc fai ndaamv-jauv nyei ziangh hoc oc, Yesu longc naaiv deix waac-beiv caux waac-meiv daaih njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo. Liuz, yiem naaiv Lugaa Sou 18 zaang da'9 taux 14 yiemc naaiv oc, Yesu longc i laanh mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux nyei waac-beiv njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo. Naaiv yaac njaaux taux mbuo laanh laanh mienh fih hnangv nyei, sienx Giduc nyei mienh, bun mbuo haih hiuv duqv oc. Yesu gorngv i laanh mienh kuv mienh caux mienh waaic mienh, ceng-hlo caux nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, butv zoih fai gorngv jomc caux jomc nyei mienh. Butv zoih se ninh mbuo maaih nyungc-nyungc, jomc se ninh mbuo maiv maaih yietc nyungc aqv. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zungv horpc zuqc hiuv duqv caux bieqc hnyouv. Dongh pou-tong nyei mienh gorngv taux maaih caux maiv maaih, maaih nyungc-nyungc caux maiv maaih yietc nyungc nyei mienh, fai gorngv taux butv zoih caux jomc nyei mienh. Haaix zanc mbuo gorngv taux naaiv oc, gorngv taux naaiv mbuo gorngv butv zoih fai ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, naaiv se gorngv mienh hnangv, maiv zeiz mbuo. Butv zoih se maiv zeiz yie oc. Se gorngv mbuo gorngv taux maaih fai jomc nyei mienh, ninh mbuo za'gengh maiv maaih yietc nyungc, maiv maaih yietc nyungc. Maaih deix mbuo gorngv weic zuqc maaih fai butv zoih nyei mienh ninh mbuo njapv haic, ninh mbuo maiv oix taan bun ganh dauh hnangv fongc horc la'haaix fai ziex nyungc ninh mbuo zuqc tengx mienh jomc mienh fai ninh mbuo njapv ninh mbuo maiv tengx. Mienh hnangv naaiv nor, mienh hnangv naaiv gorngv se beiv taux jomc, ninh mbuo za'gengh jomc za'eix, dangx douh dangx donx lorz maiv duqv oc. Mv baac yiem naaiv douc Ging-Sou nyei waac, Yesu oix zorqv naaiv deix i, naaiv dauh mienh ceng ganh nyei mienh, ninh nyei waac oix daaux daaih longc oc. Gorngv maaih nyungc-nyungc nyei mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac maiv maaih yietc nyungc nyei mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu gorngv naaiv diuh waac beiv i laanh mienh, i nzangc mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Mingh daux gaux naaiv yaac benx yietc nyungc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei eix leiz oc. Naaiv se i laanh mienh se maiv fih hnangv. Ninh mbuo se beiv taux i nzangc mienh, i setv mienh, i nyungc mienh. Yesu gorngv naaiv diuh waac beiv bun mbuo hiuv taux i nzangc mienh. Naaiv deix i nzangc mienh biux mengh taux ninh mbuo nyei juoqc setv caux ninh mbuo nyei fiem-fingx. Meih mbuo hnamv daaih oc, meih mbuo yiem zuqc haaix nzangc mienh fai mbuo oix benx haaix nzangc mienh oc? Hnamv jienv ndaangc mbuo liuz mbuo oix mangc muonc deix taux naaiv. Mangc gaax oc, maaih caux maiv maaih nyei mienh, yiem ninh mbuo zoux nyei juoqc setv caux ninh mbuo nyei fiem-fingx, mbuo mangc gaax haaix nzangc mienh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei eix. Yiem da'yietv nyungc oc, mbuo gorngv taux, mbuo mangc taux maaih nyei, maaih nyei. Da'yietv nzangc se maaih nyungc-nyungc nyei mienh. Mbuo jiez gorn mangc taux mv nzangc mienh heuc maaih nyei mienh, ninh mbuo benx, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maaih nyungc-nyungc nyei mienh se div fai gorngv biux mengh taux Faa^li^si Mienh. Ninh mbuo maaih haaix nyungc mbuo hnamv daaih? Ninh mbuo se butv zoih oc. Faa^li^si Mienh ninh mbuo se butv zoih, maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh se Faa^li^si Mienh oc, ninh funx ninh ganh se benx zaangc horngh nyei mienh. Ninh se dongh mienh bangc kaux bangc duqv zuqc nyei mienh oc. Ninh se dongh mienh tongx nimc taaih ginx nyei mienh. Ih zanc nyei ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv norm lungh ndiev mbuo yaac maaih nyungc mienh camv nyei, longc ziangh hoc camv nyei zunc baamh gen nyei jauv, lorz baamh gen nyei cong-mengh, lorz baamh gen nyei mauv, oix duqv mienh taaih, oix duqv mengh dauh yiem naaiv baamh gen oc. Oix hnangv maaih mengh dauh nyei mienh, oix duqv mienh taaih ginx ninh mbuo. Ninh mbuo nyei mauv se maaih mengh hoc caux duqv ninh mbuo, duqv mienh taaih ninh mbuo zoux longx. Nyungc-nyungc longc jienv se yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc. Weic naaiv Yesu gorngv oc, Yesu ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux nyei sic bun mienh laaic meih mbuo zoux duqv horpc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc baamh mienh funx jaaix nyei ei Tin-Hungh mangc se maiv zic zinh. Yiem Lugaa Sou 16 zaang 15 yiemc wuov oc. Maaih nyei mienh yiem beih zaangc zoux duqv longx, zoux duqv horpc, yiem baamh mienh nyei m'zing mangc. Hnangv naaiv dauh Faa^li^si Mienh oc, funx ninh ganh se cing-nzengc haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh funx ninh ganh se maiv zoux dorngc jiex haaix nyungc, ninh maiv baamz jiex zuiz. Maiv gunv yiem beih zaangc mienh buatc meih mbuo zoux duqv ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih mengh hoc, mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv mbuo naaiv dongh wuov laanh mienh daaih maiv goiv yienc. Meih mbuo dongh haaix nzangc mienh oc, Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh se dongh haaix nzangc mienh nyei. Maaih nyungc-nyungc nyei mienh funx ninh ganh se gauh longx jiex yietc zungv ga'hlen mienh. Hnangv naaiv dauh Faa^li^si Mienh funx ga'nyiec nyei mienh se benx hngongx jiex, waaic jiex nyei zuiz-mienh. Ninh gorngv ninh se gauh longx jiex wuov dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Naaiv dauh Faa^li^si Mienh bungx laangc nyei ceng ninh ganh. Ging-Sou gorngv, Faa^li^si Mienh souv jienv wuov daux gaux, Tin-Hungh aah! Yie laengz zingh haic meih weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv, mv baac maiv zeiz yie. Yie yaac laengz zingh haic meih, yie maiv hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh. Mbuo buatc ninh gorngv, naaiv dauh Faa^li^si Mienh za'gengh jorm hnyouv haic, ceng ninh ganh zoux nyei sic. Mbuo ih jaax nyei mienh mbuo yaac maaih fih hnangv, maaih ceng ganh zoux nyei sic. Ninh mbuo se zoux duqv longx haic oc, yiem baamh mienh nyei m'zing mangc. Maiv maaih dorngx nqemh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo se maiv maaih dorngx nqemh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Mv baac zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei, yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev, laanh laanh mienh fih mbaengc nyei, maiv maaih haaix dauh gauh hlang. Maaih nyungc-nyungc nyei mienh gorngv ninh mbuo se gan duqv longx lingc caux leiz-latc longx haic. Hnangv naaiv dauh Faa^li^si Mienh nor, ninh se zoux njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh njaaux caux mbuox dauh dauh mienh oc, hnangv haaix nor oix zuqc gan longx leiz caux lingc oc. Ninh gorngv, yie yietc norm leiz-baaix oc, yie zei maiv nyanc haaix nyungc i nzunc. Mv baac yiem ninh mbuo Janx-Iu nyei fingx, ninh mbuo yietc hnyangx ninh mbuo zei yietc nzunc hnangv. Yiem fiqv zuiz nyei hnoi, ninh mbuo zei yietc nzunc yiem fiqv zuiz nyei hnoi. Yiem wuov Lewi Sou 23 zaang mbuo buatc gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, 7 hlaax saeng-10 se fiqv zuiz hnoi, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac dorh longc douz buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv. Gorngv, yie duqv haaix nyungc 10 gouv nyei, yie bun yietc gouv meih. Mbuo za'gengh hiuv duqv ninh nyei hnyouv 10 gouv ninh bun yietc gouv nyei fai? Mbuo maiv hiuv oc. Fongc horc, mbuo maiv horpc zuqc bun mienh hiuv. Mbuo maiv horpc zuqc gorngv bun mienh hiuv. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo yaac maiv haih nduov duqv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih nduov duqv zuqc Tin-Hungh, fai haih zoux bun Tin-Hungh gauh a'hneiv mbuo. Mbuo yaac maiv haih maaiz duqv fai haih bietv duqv tin-dorngh nyei weic, weic zuqc tin-dorngh se baeqc baeqc nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun hnangv. Benx Giduc nyei mienh, mbuo maiv zeiz kungx sienx taux zoux benx leiz hnangv, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc sienx kaux, yaac oix zuqc zien maaih jiu tong caux Yesu Giduc. Maaih nyungc-nyungc nyei mienh kungx gorngv taux yie, yie hnangv. Ninh gorngv, yie maaih naaiv maaih wuov, yie zoux duqv naaiv, yie zoux duqv wuov, yie bietv duqv nyungc, yie bietv duqv nyungc. Nyungc-nyungc ninh nyei qaqv. Ninh ti taux Tin-Hungh nyei mbuox, mv baac ninh maiv zeiz zien oix heuc Tin-Hungh, oix laengz zingh Tin-Hungh, oix maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh fai oc. Ninh kungx oix longc Tin-Hungh nyei mbuox hnangv. Ninh kungx gorngv weic longc mengh dauh bun mienh ceng ninh hnangv oc. Mauv mengh dauh caux ceng-hlo nyei waac haih muangh jienv bun mbuo maiv haih bieqc hnyouv, maiv haih buatc taux nqaengc nyei sic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih nyungc-nyungc nyei mienh gengh zien fai ziux Yesu gorngv nyei waac, ninh se maiv maaih yietc nyungc. Hnangv naaiv dauh Faa^li^si Mienh oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc ninh zoux nyei kuv sic. Yiem jiex daaih nyei, maaih joux waac ninh mbuo, yiem Janx nyei waac ninh mbuo heuc legalism. Legalism naaiv joux ninh se gorngv taux, gorngv yie zoux duqv naaiv longx, zoux duqv wuov longx, mbuo duqv longx, mbuo zoux duqv longx, mbuo ziouc duqv buonc, maaih buonc mingh caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Legalism oc se yiem baamh mienh nyei m'zing mangc gengh buatc zoux duqv longx haic. Se yiem baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh nyei qaqv zoux daaih. Yiem mbuo baamh mienh nyei za'eix yietc liuz maiv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Pou-tong nyei mienh oc, caux lungh ndiev zaangc zienh nyei mienh, gorngv da'faanh mbuo zoux duqv longx hnangv, mbuo haih duqv bietv duqv mingh tin-dorngh nyei. Maaih nyungc-nyungc nyei mienh oc, gengh zien se ninh mbuo maiv maaih yietc nyungc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaiv dauh Faa^li^si Mienh, mbuo mangc gaax oc, maiv maaih yietc nyungc nyei mienh, da'nyeic nyungc oc, maiv maaih fai gorngv taux maiv maaih yietc nyungc. Yiem wuov 13 zaang gorngv, mv baac siou nzou-zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx go deix nyei, ninh liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh. Ninh za'gengh haiz hnyouv nzauh haic, ziouc sung buoz nzuei la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aah! Yie baamz zuiz camv haic aqv. Tov korv-lienh yie maah! Maaih oc, maiv maaih nyei mienh se benx da'nyeic nzangc mienh. Maiv maaih yietc nyungc nyei mienh se beiv taux naaiv dauh Faa^li^si Mienh, beiv taux naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh oc. Ninh gamh nziex liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, maiv hnangv wuov dauh Faa^li^si Mienh mangc jienv ceng ninh ganh oc. Mv baac naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh ninh souv jienv ninh liemh maiv mangc gu'nguaaic, ninh ndoqv jienv ga'ndiev. Ninh gorngv ninh baamz zuiz camv haic, tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Maiv maaih yietc nyungc nyei mienh maiv duqv mienh ceng, maiv duqv mienh taaih, maiv duqv mienh zoux longx, maiv zeiz maaih mengh hoc nyei mienh, siou nzou-zinh nyei mienh, ninh zuqc mienh nqemh, zuqc mienh nzorng, zuqc mienh daanh, zuqc mienh gorngv doqc. Siou nzou-zinh nyei mienh, ninh se benx Janx-Yiu nyei fingx, mv baac ninh mingh tengx ganh fingx mienh zoux gong. Siou ganh nyei fingx nyei mienh nyei nyaanh, ninh maaih ziangh hoc ninh nzepv cuotv, oix siou camv deix daaih nzepv cuotv ninh ganh longc fai. Ninh se benx zoux maiv zingx nyei mienh, benx pienx mienh nyei mienh oc. Pou-tong maaih mengh hoc nyei mienh, maiv maaih haaix dauh oix buatc, oix nitv fatv, oix caux siou nzou-zinh nyei mienh maaih jiu tong. Mv baac Tin-Hungh ninh hnamv haic nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Ninh hnamv dongh mienh mangc daaih nyei mienh. Tin-Hungh mangc meih fai buatc meih se maiv hnangv baamh mienh buatc. Tin-Hungh maiv leih dongh daaih lorz ninh nyei mienh, dongh nyiemc ganh zoux faix zoux zuiz nyei mienh. Maiv maaih nyei mienh, ninh maiv maaih yietc nyungc longx nyei sic, longx nyei jauv, longx nyei gong daaih gorngv mbuox Tin-Hungh. Hnangv naaiv dauh siou nzou-zinh nyei mienh funx ninh ganh maiv puix duqv bieqc Tin-Hungh nyei biauv, weic zuqc ninh nyei gong-mengh za'gengh waaic haic. Naaiv za'gengh peix fuc nyei orqc. Hnangv yiem naaiv Yesu gorngv naaiv, mv baac bun naaiv dauh zuiz-mienh ninh haih duqv taux Tin-Hungh nyei biauv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Siou nzou-zinh nyei mienh, ninh maiv gorngv ninh mbuoqc nzengc fai caux ei nzengc Tin-Hungh nyei lingc. Ninh yaac maiv gorngv ninh se benx kuv mienh. Siou nzou-zinh nyei mienh ninh maiv gorngv fai maiv mingh beiv taux ganh dauh mienh. Tin-Hungh ninh maiv mangc taux mienh zoux nyei gong ndongc haaix longx. Tin-Hungh mangc se dongh mbuo yiem mbuo nyei hnyouv nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Maiv maaih yietc nyungc nyei mienh hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, nyiemc ganh zoux faix. Ninh daaih taux fatv deix hnangv, ninh hiuv duqv ninh ganh maiv puix duqv Tin-Hungh aqv. Ninh liemh maiv cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix, bun mbuo haih mingh taux zaangc Diex wuov. Hiuv duqv caux zieqv duqv ganh se zuiz-mienh, nyiemc ganh zoux faix tov Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv se benx mbuo zoux da'yietv kang bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv maaih nyei mienh hiuv duqv ganh se maiv maaih yietc nyungc aqv. Ninh zieqv duqv ninh ganh se zuiz-mienh. Ging-Sou gorngv, ninh za'gengh nzauh haic, ziouc sung buoz nzueic la'kuotv, weic zuqc ninh ganh zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc zieqv duqv fih hnangv nyei, dongh mbuo zoux nyei zuiz, mbuo horpc zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh zungv maaih zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv nor, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh jienv. Ninh buatc nzengc mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Maiv maaih yietc nyungc nyei mienh nyiemc zuiz tov Tin-Hungh. Ninh gorngv, tov korv-lienh yie maah! Ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc, caux ninh yaac tov Ziouv korv-lienh. Naaiv se nduqc nyungc bun mbuo haih maaih lamh hnamv yiem ih hnoi oc. Tin-Hungh haiz mbuo tov nyei waac, Tin-Hungh yaac za'gengh korv-lienh, maaih hnyouv korv-lienh mbuo. Tin-Hungh oix bun zingh nyeic dongh maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Liuz oc, yiem Yesu njaaux taux maaih caux maiv maaih nyei mienh benx i nyungc mienh. Yesu gorngv, yiem wuov 14 yiemc ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou-zinh nyei mienh, nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac wuov dauh Faa^li^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun ninh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun ninh zoux hlo. Maaih nyei mienh, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc, mv baac ninh mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh maiv duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. weic zuqc ninh maiv tov, maiv nyiemc ninh nyei zuiz. Maaih norm hnoi mouz laanh mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc zuiz oc. Maiv maaih haaix dauh cing-nzengc cuotv liuz maaih Yesu yiem ninh nyei ziangh maengc. Funx ganh cing-nzengc nyei mienh zuqc Tin-Hungh siemv cuotv, zuqc Tin-Hungh leih nqoi. Maaih ceng-hlo nyei mienh maaih hnoi zuqc nyiemc ninh nyei zuiz, zuqc nyiemc ganh zoux faix. Ging-Sou nyei waac gorngv oc, haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 16 zaang 26 yiemc, Maako Sou 8 zaang 36 yiemc gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv nyei maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Maiv maaih oc. Maiv maaih nyei, maiv maaih yietc nyungc nyei mienh zieqv duqv ninh ganh se zuiz-mienh, zieqv duqv ninh ganh se qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, maiv zic duqv haaix nyungc yiem Tin-Hungh, mv baac ninh tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, caux Tin-Hungh zipv ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo duqv cing-nzengc nyei maengc se yiem Yesu daaih. Ninh mbuo duqv njoux yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix cingx daaih duqv Tin-Hungh taaih, cingx duqv Tin-Hungh zoux longx, caux mbuo zoux longx, bun guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, mbuo cingx haih duqv cing-nzengc nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv ih ndorm nyei Ging-Sou nor, yie ganh se porv mv mengh mv baac meih mbuo nzuonx mingh aengx doqc, meih mbuo ganh aengx zaah mangc ndo gauh ndo deix oc. Mbuo laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Yesu, bun meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haiz, muangx haiz nyei mienh haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo haih zieqv duqv maiv dungx ceng-hlo, mv baac oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Bun yie mbuo zieqv duqv se gorngv yie mbuo maaih nyungc-nyungc, yie mbuo duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv yie mbuo ganh nyei lingh wuonh, yie mbuo duqv nyei se zoux maiv cuotv haaix nyungc. Se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo ganh zoux faix, nyiemc yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz, zipv Yesu yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh meih Zaangc Diex, laengz zingh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv ih hnoi mbuo haiz nor oc, maaih i dauh mienh, maaih dauh Faa^li^si mienh, maaih dauh siou-nzou mienh oc. Mv deix i dauh naaiv mbuo mangc faaux ninh mbuo maengc nor mbuo nqaengc gorx, maaih dauh bangc kaux ninh mbuo zoux nyei gong, maaih dauh bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv njaaux taux mbuo gorngv haaix dauh nyanc singx hnaangx mienh ninh mbuo bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Mv dauh Faa^li^si mienh oc, ninh bangc taux ninh ganh zoux nyei gong, ninh laaic duqv ninh zoux nyei naaic horpc nyei, ninh zoux naaic zuqc nyei. Maaih camv nyei oc, mbuo baamh mienh hnangv nor mbuo bangc taux mbuo ganh zoux nyei gong. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz bangc taux mbuo zoux nyei gong, mbuo bangc taux Yesu zoux nyei gong. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic weic mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax hnangv nor oc. Liuz maaih mienh camv nyei ninh gorngv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, zoux haaix nyungc mbuo nyanc singx hnaangx? Nyanc singx hnaangx naaic benx dongh sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc zoux nyei. Mv baac camv nyei ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv zoux haaix nyungc nyanc singx hnaangx. Maaih camv nyei ninh mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo guaih zoux hnangv. Ndaangc mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx oc, mbuo zuqc hoqc taux, mbuo yaac zuqc hiuv duqv taux gorngv zoux haaix nyungc mbuo nyanc singx hnaangx. Haaix nyungc mienh horpc zuqc nyanc singx hnaangx, nyanc singx hnaangx naaic maaih haaix nyungc eix leiz, nyanc naaic biux mengh haaix nyungc horpc zuqc nyanc aqv, weic jangx Yesu, weic zuqc ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Ndaangc mbuo nyanc nyei ziangh hoc naaic bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, bun qangx mbuo nyanc nyei ziangh hoc naaic bun mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Se gorngv a'hnoi mbuo zoux nyei haaix nyungc baac, se gorngv a'hnoi mbuo ih hnoi mbuo benx qangx gorngv bun mbuo haih nyiemc mbuo nyei zuiz daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic i nyungc mbuo zuqc zoux oc, ziemx wuom nyei leiz caux nyanc singx hnaangx. Ging-Sou gorngv haaix dauh mv sienx Yesu mienh mv nyanc singx hnaangx oc, mv nyanc singx hnaangx mienh bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic nyanc singx hnaangx yietc nyungc bun cing nyei mv deix zungv qangx nor. Yesu zorqv norm njuov caux norm zaanv daaih benx pou-tong nyei nyanc hopv. Naaiv pou-tong nyanc hopv mv baac liuz daaih njaaux taux sienx Yesu nyei mienh oc, hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, hnangv haaix nor benx sienx Tin-Hungh mienh. Jangx duqv oc, sienx Yesu nyei mbiuv naaic, yietc nyungc mbiuv naaic benx caux Tin-Hungh jiu tong oc, maaih jiu tong nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo njuov naaic caux zaanv naaic ganh mv maaih eix leiz oc. Naaic yietc norm njuov norm zaanv naaic ninh ganh mv maaih eix leiz yaac mv maaih jaax-zinh. Mv baac maaih eix leiz maaih jaax-zinh naaic weic zuqc nyanc nyei mienh nyei hnyouv naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo jangx taux Yesu diev kouv oc, weic ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc Ko^lin^to jiu-baang naaic ninh mbuo la'guaih nyanc hnangv. Ninh mbuo la'guaih nyanc la'guaih zoux, ninh mbuo mv hiuv duqv zien eix leiz yaac mv zieqv duqv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Naaiv gengh benx bun qangx mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun qangx mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, bun qangx mbuo oc jorm hnyouv nyei zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei ziangh hoc. Weic naaiv nor, yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo buatc maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv nyanc singx hnaangx nyei eix leiz haaix nyungc, yaac mv hiuv duqv nyanc singx hnaangx nyei jienv. Mv baac yiem dieh norm deic-bung naaic, dongh ninh mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun qangx mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh nyei, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, bun qangx mbuo juangc jienv oc, benx yietc norm sin, benx mbuo, benx yietc norm jiu-baang oc, weic mbuo mbuoqc Yesu zoux m'nqorngv naaic gengh jienv gorx. Ih hnoi mbuo mangc camv nyungc deix nyei nyanc singx hnaangx weic jangx taux Yesu. Njuov bun mbuo jangx taux Giduc nyei sin zuqc diev weic mbuo. Zaanv oc bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic mbuo. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv, Tin-Hungh maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Corc Yesu mv daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv naaic, mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Njuov naaic beiv taux Tin-Hungh nyei sin oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou, mbuo buatc taux 11 zaang 23 taux 24 gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih yaac ninh gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, zaanv naaic beiv taux nziaamv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 25 ninh gorngv, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv oc, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv Yesu ganh liepc nyei siang-ngaengc waac oc, yaac longc ninh ganh nyei nziaamv oc. Loz-ngaengc waac mbuo buatc longc saeng-kuv nziaamv. Saeng-kuv naaic yietc hnyangx gomv, ninh mbuo yietc hnyangx ziec nzunc ziec nzunc gomv jienv mingh, mv haih mitc nzunc zuiz oc. Saeng-kuv nyei nziaamv naaic hnyangx-hnyangx mbuo zoux mv baac zuiz corc daaih yiem juov nyei. Mv baac yiem loz-ngaengc waac mienh naaic ninh mbuo duqv njoux oc. Mbuo muangx loz, yiem loz-ngaengc waac mienh duqv njoux naaic ninh mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc, mangc taux Yesu oix zoux nyei gong ninh mbuo duqv njoux. Yiem siang-ngaengc waac mienh oix zuqc mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong mbuo duqv njoux. Naaiv nor, mbuo haiz taux hnangv ih hnoi i dauh mienh nor, maaih dauh Faa^li^si mienh ninh laaic duqv gorngv bangc kaux ninh ganh zoux nyei gong duqv njoux. Mv gunv ninh zei fai, mv gunv ninh fongc horc fai oc, mv gunv ninh zoux kuv sic fai oc, m'deix naaic mv haih njoux meih mbuo. Mbuo duqv njoux naaic mbuo weic sienx kaux Yesu. Mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux fih hnangv nyei ninh gorngv zaanv oc, ninh gorngv zaanv naaic beiv taux ninh nziaamv, Yesu nziaamv liouc cuotv daaih weic mbuo. Ninh gorngv Yesu zorqv norm, ninh gorngv loz-ngaengc waac nyei nziaamv, saeng-kuv nziaamv naaic, daauv doix mienh daic oix zuqc nziaamv liouc cuotv, saeng-kuv nyei nziaamv. Mv baac nziaamv naaic bun mbuo nuqv taux gorngv nqa'haav hingv dorh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Yesu oix mbuo jangx jienv oc, ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, liuz ninh aengx nangh daaih. Naaiv se benx kuv fienx. Mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx naaic, mbuo jangx taux kuv fienx oc. Yesu doz benx da'baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mbuo zuov jienv ninh nzuonx da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo sienx Yesu mienh nzuonx mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx aqv. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo sienx Yesu, bun cing gorngv naaiv mbuo sienx kuv fienx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo benx fangx naaic, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem naaiv mbuo kuv fienx naaic, Giduc Yesu daic liuz nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc taux 4 gorngv, Yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv naaiv. Ging-Sou fiev jienv gorngv Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx hnangv nor, Yesu oix mbuo jangx taux ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Giduc ganh longc ninh nyei sin, ninh gorngv Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc nyei. Hnangv ninh gorngv weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. I^saa^yaa Sou 53 zaang 6 yiemc, Da'yietv Bide Sou 2 zaang 24 gorngv, Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Mbuo nyanc singx hnaangx bun qangx mbuo jangx taux kuv fienx, jangx taux Yesu zoux nyei gong. Yesu oix mbuo jangx taux ninh zoux nyei gong. Maaih camv nyei mienh sienx Yesu daaih liuz, ninh mbuo mv jangx taux Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo piatv dongh weic haaix nyungc ninh mbuo sienx nyei. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh aengx daaih oc. Nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor, jangx jienv ninh zunh kuv fienx gorngv Yesu aengx daaih. Da'yietv jiex nzunc Yesu daaih njoux mbuo, da'nyeic nzunc Yesu daaih dorh mbuo nzuonx yiem tin-dorngh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 20 gorngv, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih da'nyeic nzunc. Nyanc singx hnaangx mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh la'guaih nyanc, wuov deix zuqc dingc zuiz, maaih deix zungv zuqc daic. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor jienv gorngv ndongc naaiv oc, nyanc singx hnaangx oc, da'nyeic nyungc oc, weic bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei maengc naaiv oc, zanc-zanc oc, mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh zuqc nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziouc fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv yie loc gorngv nor, hnangv maaiz siang-lui nor. Mbuo maaiz siang-lui, mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc naaic, mbuo duqv siang-lui oc. Yesu bun siang-ziangh maengc mbuo duqv siang-lui zuqv jienv. Mbuo zuqv lauh deix mbuo nyei yuoqv dauh, mbuo nyei jaang jiex dienh daaih guoqv zuqc mbuo nyei lui la'hopv daaih, mbuo zuqc dorh mingh nzox, mbuo zuqc dorh mingh nzox. M'daaih hnangv mienh zoux zuiz zuqc wuonx loh nor, se gorngv ninh mbuo zoux zuiz dorh mingh wuonx loh, wuonx baac loh liuz ninh mbuo cuotv daaih, se gorngv ninh mbuo mv zoux zuiz ninh mbuo mv zuqc wuonx loh, ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo aengx zuqc wuonx nzunc loh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Yesu nyei Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo haih hingh jiex zuiz. Mv baac corc mbuo ziangh jienv zuiz ziangh hoc, mbuo corc maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zaih qiemx zuqc Yesu zanc-zanc oc. Mbuo zanc-zanc qiemx zuqc, corc mbuo haaix zanc zoux dorngc zuiz, mbuo zuqc qiemx zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Baulo gorngv heuc mbuo zuqc nyanc puix oc, nyanc puix. Mv dungx la'guaih nyanc oc, singx hnaangx naaiv. Mv zeiz gorngv mbuo haih puix duqv nyanc, mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac mbuo zuqc nyanc puix. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 27 gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei nzaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Ninh gorngv duqv hniev gorqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, naaiv bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih puix duqv nyanc. Oc, mbuo buatc taux oc, mv baac mbuo zuqc nyanc puix. Haih nyanc puix nyei mienh aqv, ninh mbuo zuqc yiem Ziouv nza'hmien nyiemc ninh mbuo ganh nyei zuiz, tov Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Nyanc puix naaic se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh hnangv nor nyanc puix nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 28 yiemc gorngv, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, nyiemc ganh nyei zuiz oc. Mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang 31 ninh gorngv, se gorngv zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc mbuo nyiemc liuz mbuo nyei zuiz nor, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz oc. Guangc zoux zuiz mingh oc. Ninh gorngv Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Naaiv bun cing gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo mv zeiz la'guaih qangx. Maaih deix mienh gorngv hnangv naaic, yie mv oix mingh. Taux nyanc hnaangx ziangh hoc nor mv oix mingh, nyanc singx hnaangx ziangh hoc nor mv oix mingh aqv. Liuz mv zuqc nyiemc zuiz, baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh gorngv dangh mbuo mangc duqv muonc nyei oc, haaix dauh mv nyanc singx hnaangx nyei mienh oc, mv sienx kaux Yesu nyei mienh, nyanc singx hnaangx naaiv bun cing mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh mv nyanc nyei mienh mv maaih buonc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Yie bun mbuo mangc cing nyei Ging-Sou hnangv nor ih hnoi oc. Weic naaiv ndongc naaiv jienv, nyanc singx hnaangx mv baac mv zaah ganh nyei hnyouv caux nyiemc ganh nyei zuiz naaic, ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 27 gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin oc, ninh nyanc hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Bun ninh dingc zuiz bun cing gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc dingc zuiz. Mv baac naaiv zungv la'guaih zoux hnangv, mv sienx Yesu mienh la'guaih zoux oc, ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mbuo maaih mienh butv baengc, maaih deix mau, aengx maaih deix zuqc daic. Weic zuqc Yesu Giduc, mbuo buatc taux weic Yesu Giduc ninh nzaaux mbuo nyei zuiz oc, ninh dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyiemc zuiz oc, nor mbuo nyanc nor mbuo mv zuqc dingc zuiz. Naaiv jienv gorngv nyei mv zeiz gorngv la'guaih nyanc singx hnaangx. Maaih deix mienh gorngv maaih norm baav jiu-baang naaic haaix hlaax nyieqc zoux, zoux gorngv benx guenx mi'aqv, ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Maaih deix mienh ninh mbuo nyanc gorngv guenx mi'aqv daaih, mienh cunv ninh mbuo daaih nyanc, ninh mv hiuv taux Ging-Sou nyei eix leiz ndongc haaix jienv. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac oc, zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih nyanc singx hnaangx. Ndaangc maaih singx hnaangx naaic ninh mbuo heuc nyanc siex maengc zipv. Siex maengc zipv naaic, Tin-Hungh oix dingc I^yipv Mienh nyei zuiz. Haaix buonc mienh mv maaih nziaamv nzaatv jienv ninh mbuo gaengh ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv zorqv mbuo zorqv nziaamv nzaatv jienv nor mbuo mv zuqc daic, dorn daux gaux mv zuqc daic. Mv baac mv nzaatv wuov deix zuqc daic oc. Ninh mbuo zuqc sienx naaic, zuqc sienx gorngv nzaatv jienv nziaamv nor haih njoux ninh mbuo. Sienx wuov deix oc, dorn daux gaux mv zuqc daic. Mv sienx wuov deix oc, dorn daux gaux zuqc daic nzengc. Fih hnangv nyei oc, haaix dauh sienx kaux Yesu, sienx gorngv Yesu oc, zorqv mv maaih Yesu nziaamv liouc cuotv, mbuo mv haih duqv njoux. Mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo zoux nyei bun cing gorngv naaic mbuo sienx kaux. Naaiv bun mbuo Tin-Hungh ninh oix dingc fai oix mborqv njaaux Mbuo naaic bun mbuo goiv hnyouv. Tin-Hungh naaic ninh njaaux mbuo, mborqv njaaux mbuo, dingc mbuo naaic bun mbuo goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz. Maaih camv nyei oc, mbuo zoux zuiz, mbuo mv oix Tin-Hungh mborqv njaaux. Fih hnangv nyei oc, mbuo gorngv taux gorngv maaih camv nyei sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo sienx Yesu daaih, ninh mbuo laaic gorngv zien-zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mingh baamz zuiz naaic, mv zuqc Zaangc Diex mborqv njaaux ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz oc, Tin-Hungh mborqv njaaux dauh. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv haaix dauh zoux ninh nyei dorn oc, oix zuqc muangx ninh nyei waac. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang mbuo mangc taux zoux Tin-Hungh dorn nyei mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Corc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh mborqv njaaux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 30 gorngv, mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Sorng mbuo baamz zuiz zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, weic zuqc Tin-Hungh oix njoux mbuo, mbuo mv bun mbuo hnangv caux baamh mienh dingc zuiz. Se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo mv horpc zuqc nyanc. Mbuo nyanc oc, weic mbuo longc qangx zaah mbuo ganh nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo caux mienh maaih jiu tong. Kungx sienx Yesu nyei mienh ei jienv Ging-Sou nyei waac oc, ziemx liuz wuom nyei leiz oc. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx da'yietv jiex wuov kang muangx waac. Weic naaiv oc, mv ziemx wuom nyei leiz naaic, ninh mbuo zungv liemh pou-tong nyei waac ninh mbuo zungv muangx naaic, ninh mbuo mv haih muangx Tin-Hungh waac daaih nyanc singx hnaangx nyei mienh. Weic naaiv nyanc singx hnaangx naaic ndongc naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc. Liuz mv daan hnangv oc, nyanc singx hnaangx naaic weic caux Tin-Hungh maaih jiu tong, weic zuqc mbuo maaih fellowship, mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong daaih mbuo cingx daaih nyanc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Dongh mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc mbuo muangx naaic, Matv^tai Sou 26 zaang 26 yiemc taux 27, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih liuz bun ninh sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv naaiv nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv norm zaanv a'ngunc diuv daaih oc, laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo zipv daaih, zorqv daaih nyanc oc. Gunv hopv maah! Fai gorngv hnangv naaiv zoux se benx hatc nyei waac oc. Sienx Yesu mienh naaiv, Yesu hatc ninh sai-gorx mbuo heuc ninh zoux, ninh gong-zoh mbuo zoux oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv yaac benx hatc nyei waac heuc mbuo zuqc zoux. Naaiv mv zeiz gorngv oix zoux duqv, mv zoux duqv, oix nyanc duqv, mv nyanc duqv, mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc nyanc, mbuo zuqc zoux naaiv weic zuqc bun qangx mbuo hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh, bun qangx mbuo nyiemc zuiz, bun qangx mbuo zieqv duqv maaih Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong. Nyanc singx hnaangx naaic weic duqv caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo juangc jienv nyanc weic mbuo juangc jienv caux Ziouv jiu tong, hnangv mbuo caux mienh juangc jienv nyanc hnaangx, mbuo juangc jienv jiu tong nor. Gong-Zoh Sou 2 zaang 41 taux 40 gorngv, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Mbuo buatc oc, naaiv deix njaaux taux mbuo nyanc singx hnaangx mienh naaic zuqc jiex wuom nyei leiz nyei mienh. Mienh camv nyei mienh sienx Bide nyei waac yaac jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih mv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz, lomh nzoih jiu tong yaac juangc jienv maeqv njuov. Mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh da'yietv oc, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo zipv Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz mienh mbuo muangx jienv Ging-Sou nyei waac, muangx jienv gong-zoh mbuo njaaux, muangx jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo cingx daaih juangc jienv maeqv njuov. Gong-Zoh Sou oc, 2 zaang 41 mingh taux 42 naaic njaaux duqv mbuo mengh nyei. Weic naaiv Ko^lin^to Sou oc, 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 20 gorngv, meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv. Maaih leiz mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx naaic, mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Leiz gorngv, o, mbuo zoux naaiv benx leiz hnangv, yaac mv zeiz hnangv nor, mbuo gengh zuqc nyiemc mbuo zuiz. Mbuo muangx yiemc Ging-Sou gengh nqaengc gorqv. Yesu ganh gorngv mengh nyei, ninh gorngv, yie gorngv zien, naaiv Yesu gorngv nyei waac, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Ninh gorngv, yiem Ging-Sou naaiv yiem Yo^han Sou 6 zaang 53 taux 58 oc. Ninh gorngv zien mbuox mbuo nyei, se gorngv haaix dauh maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac hopv ninh nziaamv oc, wuov dauh naaic maiv maaih ziangh maengc. Hnangv naaic gorngv naaic nyanc ninh orv hopv ninh nziaamv maaih haaix nyungc oc? Sienx kaux ninh. Haaix dauh mv sienx kaux Yesu oc, haaix dauh mv sienx kaux Yesu, Yesu naaic zoux yungz maengc nyei wuom. Yesu naaic zoux yungz maengc nyei nyanc hopv oc. Se gorngv meih mv sienx kaux Yesu, meih mv maaih ziangh maengc. Sienx kaux Yesu mienh, meih maaih ziangh maengc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun cing oc, biux mengh gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zoux ei jienv Yesu, mbuo maaih ziangh maengc nyei, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu, weic mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Hnangv jangx mbuo haiz taux Ging-Sou nor, mv dauh Faa^li^si mienh naaic, ninh bangc kaux ninh ganh zoux nyei, ninh se mv maaih ziangh maengc. Mv baac wuov dauh siou nzou mienh naaic ninh bangc kaux Yesu zoux nyei, ninh se duqv ziangh maengc. Mbuo mv zeiz bangc taux mbuo zoux nyei, mbuo mv haih zornc duqv, mbuo mv haih bietv duqv njoux en oc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong. Mbuo mouz laanh mienh ganh oix zuqc sienx, mouz laanh mienh ganh oix zuqc nyanc singx hnaangx oc. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv nyanc weic mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic mbuo fangx camv gorngv, yie a'hneiv nyei zoux weic zuqc yie duqv zipv Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv oc mbuo gamh nziex maiv nyanc nor, gamh nziex jienv Tin-Hungh dingc zuiz la'guaih zoux nor, sorng mbuo mv sienx Yesu la'guaih zoux mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo gamh nziex naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo zaah longx deix mangc gaax mbuo gengh sienx nyei fai. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc maaih buonc jiu tong, oix zuqc nyanc. Mv zeiz gorngv yie mv nyanc nor, yie mv zuqc dingc zuiz fai caux nyanc singx hnaangx coc yie mv zuqc mingh, yie mv zuqc zaah taux nyei maengc fai. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo gengh zuqc dorh norm qangx dauh nyiemc mbuo zuiz, guangc mbuo zoux nyei. Daaux nzuonx mbuo zuqc duqv qangx nyiemc mbuo zuiz, duqv qangx mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, duqv maaih buonc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 ninh gorngv, mbuo weic naaiv norm laengz zingh nyei zaanv laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc hopv. Mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei nziaamv maiv zeiz? Maeqv njuov nyanc wuov zanc, mbuo yaac maaih buonc juangc Giduc nyei sin mv zeiz? Zeiz nyei orqc. Bun cing gorngv mbuo juangc, mbuo maaih buonc caux jienv Yesu, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyanc singx hnaangx ziouc naaic, nyanc singx hnaangx se sienx Yesu mienh zoux weic biux mengh benx fangx gorngv mbuo juangc, mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax orqc, weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zorqv qangx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zorqv qangx daaih caux Ziouv maaih jiu tong orqc. Aav dangh mbuo haiz nzung nyienz jienv liuz mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx se benx qangx bun mbuo, bun nyei ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx orqc, mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Maaih dauh mienh daic div meih, hnangv nor meih hnangv naaiv ziangh weic ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, ninh zuqc daic bun meih duqv ziangh, ninh zuqc mun bun meih duqv longx. Meih hnangv naaiv jangx taux Yesu div daic weic meih nyei zuiz. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih. Ninh nyei sin zuqc mun weic meih. Ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv weic meih. Hnangv nor naaiv ih zanc meih ziangh naaic, meih hnangv naaiv ziangh weic ninh. Naaiv hungh hec gorngv mbuo mangc taux orqc, nyanc singx hnaangx se benx ziangh hoc bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc orqc. Sienx Yesu mienh haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, mv daan gorngv mbuo mangc nzuonx daaih Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mangc mingh wuov ndaangc ziangh hoc bun mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu laengz jienv gorngv ninh aengx oix daaih. Haaix dauh nyanc singx hnaangx mienh ninh mbuo sienx gorngv Yesu aengx oix daaih dorh ninh mbuo. Se gorngv Yesu ndaangc Yesu daaih mbuo daic nor, mbuo nyei sin biopv njiec ndau mi'aqv, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem wuov zanc mi'aqv. Dih Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc orqc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv Tin-Hungh, gapv mbuo nyei lingh wuonh yiem wuov ndaamv-lungh orqc. Mbuo buatc taux liuz ziangh jienv nyei wuov deix dorh Yesu nzuonx da'nyeic wuov nzunc orqc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang mengh mengh nyei njaaux taux naaic nyei. Bun mbuo mangc taux naaic orqc. Nyanc singx hnaangx se ziangh hoc bun mbuo mangc gu'nyuoz, zaah ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv orqc, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Mbuo mv baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei waac ziemx wuom nyei leiz liuz, mbuo yaac juangc jienv nyanc singx hnaangx. Sienx Yesu mienh aeqv, sienx Yesu ziemx wuom nyei leiz liuz, mbuo nyei maengc orqc, mbuo zaah liuz mbuo nyei maengc, mbuo nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Ziemx wuom nyei leiz benx daauh kang sienx Yesu mienh lorqc. Se gorngv meih liemh daauh kang zungv zoux naaic, meih mv haih muangx Tin-Hungh waac nyei. Ei Ging-Sou njaaux, Hipv^lu njaaux naaic, daauh kang naaic, duqv hungh hec gorngv zoux nyei sic. Haaix dauh yie sienx liuz Tin-Hungh ninh ziemx wuom leiz hnangv jang mbuo doqc taux nor, mv guanh mienh, Bide zunh doz da'yietv jiex hnoi ninh mbuo maaih 3000 dauh mienh haiz doz liuz ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo sienx liuz Yesu ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz liuz, ziemx liuz wuom nyei leiz ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov. Mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang naaic, Ging-Sou naaic maaih yietv maaih nyeic gorngv, mv zeiz gorngv la'guaih zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Weic naaiv orqc, nzung nyienz jienv ih zanc norm coc, liuz bun deix qangx mbuo longc ziangh hoc hnamv jienv orqc, liuz dangh nzung nyienz jienv nyei ziangh hoc liuz, mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv zaah mbuo ganh nyei maengc, juangc jienv nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo ganh nyei hnyouv orqc, mbuo yietc zungv mbuo ganh nyei zoux deix naaiv liuz, liuz dangh mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx liuz naaiv dangh tov buv nauz caux jienv baeqv caux jienv wuov uv youz cuotv daaih orqc, liuz tengx bun orqc, yietc dauh njiec kang liuz nor gauh sung deix hnangv nor. Nor hoc nzung nyienz jienv nyei bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, qangx mbuo zaah. Mv daan gorngv nyiemc mbuo zuiz orqc, nyanc singx hnaangx mbuo jangx jienv orqc, bun qangx mbuo benx fangx gorngv mbuo jangx taux Ziouv ninh daic weic mbuo, mbuo hnamv taux ninh nyei en-zingh. Ninh daic weic mbuo, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx, ninh zorqv mbuo nyei zuiz ndaam jienv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx yaac bun ziangh hoc mbuo mangc nzuonx taux Yesu zoux nyei gong, ninh div nyei. Nyanc singx hnaangx yaac bun qangx mbuo mangc mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gu'nyuoz, yaac bun qangx mbuo mangc taux wuov ndaangc dongh Yesu oix daaih nyei ziangh hoc orqc. Liuz nor mbuo juangc jienv zaah mbuo ganh nyei hnyouv ih zanc orqc. mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh mbuo deix mienh. Hiuv duqv henv zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix-diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic liuz nangh daaih, naaiv se kuv fienx. Mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc ninh, maiv zeiz zoux leiz, weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv mengh nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Tin-Hungh? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Naaiv se yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Duqv njoux nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv hnangv Ging-Sou gorngv yiem wuov E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc nor, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc haih taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo, taux mbuo aengx duqv buangh.